ИбрахӀим, и муфти вац Лубянский. И хьуьжарехь берашна етташ цхьа съёмка яра-кх, и нахала ма яьллий, Россияхь. Цо оццул йина выступление гина шуна? Короче, цхьа наказать вийр ву, Ӏедал хӀума ца бац, балхара дӀаваьккхина бац, и лело йиш яц просто. Оправдывать, мел чӀогӀа деш ду, хьала и гӀуллакх. Ваьккхиний те балхара дӀа? Тоже пуьчча. Частный яра иза, и шен яцара, иштта бакъо яц, и просто. Но цхьа Ӏедалан тӀе озор ву, цхьа хӀума ца бац, бац. ДӀаваьккхина хир вацара иза, массанхьа ма ду иза. Массо а меттехь, бераш иштта хьийзош ма ду цара. Ца яшуна, и хьуьжари дӀалуш белла, родительш яц. И бераш хӀунда деш ду, хӀунда лелаш ду цара иза метте? ХӀун боху хьуна, иштта вай дуьхьал болу, дин дуьхьал болу нахана иштта дийца хӀума даьлла, оцу хӀуманна тӀехула дац, но цара дуьйцург бакъ дац шуна боху. Цхьа къамел дукха деш муха хета хьуна, хӀинца. Ва хьагуш дерг вай, иза бакъ ца хилча, хьагуш дерг бакъ ца хилча. Хьан эцна бераш етташ. Аса буьйлуьйтур вацара и накъост по земле. Лом деттар дара цунна когашех Ӏавиллина. Козел ша ма елла бен. Цунна етташ яра и Давид стаг, да, ца хьалаьцна. Когаш буха етташ яра, ца садист вара, законный волу, да? И бохкас, и бохкас садист шен метте, цхьана ас метте болх бина ю газ, метте. На подручных там работал у кадыровцев. ИбрахӀим, я это Маршалла ду массаьрга а, дика дай. Марша вогӀу, Аббас. Марша вогӀу. Лелошиг, вообще ша а ма ю цхьа сопляк, видеош дерг. А не, сопляк, я лер, лер. НаӀалт хир царна, хӀа. Валла, яцара цхьа беш, и хьуьжари беш дӀалуш беш ларкъа нахам бац хьуна уьш. Цхьа ларкъа хьуьжари ахча луш. Лучше бы эти деньги потратили бы, английский язык Ӏамош, учителям заплатили бы. Чеченский язык Ӏамош бы, платили бы эти деньги учителям. Цига ца дала лоьхург мичча а локху цара, дуй, пайдехь дӀа ца дала, дуй, массо а Ӏуьрккара даккха цара. Психика яц, и галйоккхуш хӀума ду-кх, дуй, это полностью бер дохош, дуй, галдоккху. Маршалла ду шуьга, кӀентий. Да, ма нийса элира аса. И настолько дац, унижать дац, маршо тӀе муха гӀертар, иза берийн маршо тӀе муха гӀертар ву таг дац, дац, и милла вала, ву вала дац, и маца хилла и дац, настолько дац, берийн маршо тӀе гӀерташ дац, цунна и дагардер ду, жизни дагардер ма дац цунна, дац. Маршо дац, кхереш, кхереш ду цо и береш, береш кхерош, с детства кхереш. Нийса цхьа пхи шо даьлча, кӀант дац, цо дуьтуг ма дац шен динарг. Кхетий? Олиш тӀе ког тӀехьа ца гира хьуна, дац? Хуттург шоч. Да. Садист ю-кх и буьйху хӀума, дац? ТӀаккха интересно хӀун ду, дац? И шедолу хӀума дац, эццехь гойтуш ду, хӀокхахь гойтуш ду, дац? И тӀаккха цунна оправдание йо вай, дац? И хӀун ю ца гӀуш, цхьа къута дац, да, ден, дац, хӀинца хӀокху лоьхург ма-аллара, этӀор вара иза, дац? Хьажахь, суна иштта дагадогӀу, вукхунна иштта дагадогӀу, вукхунна иштта дагадогӀу. Но кхаьра цхьа а хӀума дойтуш ма дац, царна а, кхечарна а дац. ХӀокхаьрга крыша ма бина аса кхахьпанашна. И ток хьийзош волчунна а крыша бина, кхаьра вукхунна а крыша бина, кхаьра вукхунна а крыша бина, кхаьрна мел долу сука дац, царна крышанаш бина дац, как будто недоступный болуш санна дац. Но факт, вай бераш ма ду цара вахкегдеш дерш, дац. Вай ма ду цара вахкегдеш. Дин дуьхьал болчарна дийца хӀума даьлла боху муфтис, дац, дӀа а хӀоьттина. Муха хета? И ситуация яц, и цхьана хьуьжарехь яц шуна, и массо а хьуьжаршкахь ю шуна и ситуация, и бераш ду. Буча, Буча, нийса элира хьуна, и массара а меттехь ду хьуна, и вай бераш дац, уьш кегдеш ду цара, ломать деш ду цара, дац. И тӀаккха таханлерчу дийнахь дац, настолько дац, хала ду и хӀума дац, настолько противно ду иза. ТӀаккха суна ма хаьа, дац, хӀу аьлча, хӀокху чу бохий, дац, хӀара Ӏийса Валлахь, хӀунех динарг, валлахь, цӀехь дика ду шуна, цӀехь нормально ду шуна, цӀехь хӀунех динарг ду шуна бохуш, дац, цхьа цӀа го бохуш, дац, шайн дӀааьлла долу хӀумах жоп а ца луш, дац, борша а боцуш, нах боцуш, дац, шайн бераш тӀехь ас кепара издеваться а дойтуш, дац, хӀокхарна ма чӀогӀа нормально а хетий, дац, хьуний, суний хӀума ала а гӀерташ дац, вайна массарна а хӀума ала а гӀерташ дац, шайн бух боцуш болу нах дац, хӀара варш дац, юхане хӀокху чу а лелхош, хӀокху чохь а къамелаш дан а гӀерташ дац, церан маршо тӀегӀерташ цхьа а вацара, ну, бакъ ду, уже берийн бераш тӀе, маршо тӀе гӀерташ бохуш дац, хӀорш мича хьур бу, а? Лела, а, суна, дац. Вахархо. Суна ма даже нохчо специально леладеш ду аьлла хета. ХӀунца, например, бери цуьнан ваша хи гу, цо дӀа а вахана, цуьнан раз аьлла пезаг дохийча, хьа а лаьцна, хьо СВО дӀавахийта кхета. ТӀе бахьанаш да, даже хета суна цу юкъе. Валло, вистхила. ХӀумма хир дац, ша беш, Цхьа хӀума алитий? Цхьа хӀума алитий? И хӀума дуй, хӀинца оцу хьужаршкахь леладеш долу. Иза ама боху, целенаправленно беш болх буй, это внушается страх с детства и уважение к силе. То есть страх к человеку, который обладает силой. Если у него есть сила, ты его должен бояться. Иза психологический момент, и не просто так это делается. Иза специально деш хӀума ду, чтобы хӀинца иза хьанах тера ду хаьий шуна, и до, Османский импери йолчу хенахь церан хилла-кх, хӀун олу царах, хӀун яра уьш, короче, церан султанный гварди. Иштта цхьа дечкаш етташ, гӀажнаш етташ, короче, унижать беш, охьатаьӀа беш, хьалакхиа беш. Чаршам бац цхьа буьйцуш берш. Ца хезна, ца хезна бухча. Буча, примерно, ахь боху, кхийтира хьуна, ну, факт ю-кх иза, дац, шен къоман дуьхьа дац, шен ларам тӀехь дац, шен маршо тӀехь дац, ара а ваьлла, и кӀант да дац, кӀант ца хилийта цунах дац, шадерг деш ду-кх цара. Цунах кӀант ца хилийта, шен хӀуманна тӀехӀоьттина, и дӀа ца лелийта дац, ваха кегвеш ву-кх и жима волушшехь дац, и факт ю-кх иза. Вайн массарна а гуш ду-кх и, дац. ТӀаккха и хӀу тап аьлла Ӏадийш ду-кх вай, дуй, шадерг дац, кушать деш, дац, къурдаш беш, Ӏадийза-кх вай, дац. Дика ду-кх и пхьармат волуш. Фредам, хьо хезаш вецара хьуна, если что. ХӀокху Кабулехь хӀара зӀе дика яц, дӀахийча, со хӀун ала гӀерташ ву? Да, наподобие, допустим, тех же узбеков, наподобие тех же турков, османов, иштта церан цхьа муха ю цхьа ген, вот этот рабский ген олу цунах, короче, чтобы на подсознании уже они боялись, чтобы они понимали, что есть такой же человек, только выше них. ХӀинца вай маьрша хилла ду-кх, вайн тӀехь цхьа а цӀа эли а ца хилла, я вай паччахьаш ца хилла, вай и хӀумаш ца хилла, а хӀинца хьан тӀекхуьуш долу чкъор оцу паччахьший, эли, царна къера хир болуш, цара аьлларг дийр долуш, ша санна волу саг шена тӀехь Ӏуналла деш, и чӀогӀах царна хетар волуш, иштта кегий болуш дуьйна, уьш кегбеш бу аша ма-аллара. ТӀаккха и психологи, психика кегйина волу саго шен хьалакхуьуш волу доьзалхо иштта и психика кегйой харцахь кхиаво цо иза. Иштта цу тӀе дала дан деш, целенаправленно, иштта масштабный болх бу и, короче, целый къам дуй вай дӀа царах дӀатарда, короче, иштта. ДӀахьаллак кхин хӀумма дац. Делан неӀалт хуьлийла царна. Тахана хьо школьный хан йолуш, цхьа чувство дан ахь, кхо шо воккхо хьоьга, цхьа воккха хеташ, ши шо воккха, ши шо дерг воккха хеташ. Раз аьлла, школа дӀа ма яьлли дуй, важа, ахь хьо хьастагӀа мер биттинарг, гӀорчӀ аьлла чӀакъале дац, оцу хьуна дицлаг ма дац ас хьайна кхетта йолу хӀума, он не забудет это никогда. ТӀаккха юха оцуьнан гергара нах хиг бу, шичой хиг бу, цо дӀа а вахана цуьнан бат йохорг ю, Юха аса хьа а лаьцна, дац, иштта шайн специально кегош ду аса, дуй. Тахана аса тӀам тӀе уже леха а лоьхуш, хӀуъу бахьана даьккхина. ХӀунда эхича бу цу хьуьжаре? Лоьхург ма бохура, тахана оцу учителешна дӀалойша аса, луг дац, хӀунда аьлча учителешна делча, бераш хьекъал долуш хьалакхуьйг ду. Цига а яц даже, оцу учителина ма-еззара программа дӀаяхьийча яц. ХӀуманаш ду цара юкъа детташ, хьалха дуьйхуш. Ну, иштта чекхдолу ма дац цара, наоборот, уже дуьхьал хӀиттош бу, хӀунда бу, алсам хьа а лаьцний, дӀа а бигний. Валлай, халчахь-м новный гӀуллакх. Не то что халчахь ду, Абак, нийса кхетар хир ду вай, дац, Дала хьекъал лойла вайна, суман тӀехь нийса кхетийта, дац. ХӀинца и жима стаг ву иза, дац, иза бераш дац, иза тӀехь издеваться деш. Шаьш нохчий ду бах, шаьш хӀун яхна, накъостий хир бу, цуьнан гергара нах хир бу, кхиберш хир бу. Нохчий кӀентий хир бу цӀахь, дац. Валла, билла, дац, эс нохчий кӀентеш, и санна долу кхахьп дац, луьйлуьйтуш далахь дац, уьш нохчий ма бац, я никогда нохчий хир ма бац. И психика дац, ломать деш ю эцу хӀуманна тӀехь дац. А и кхахьпа дац, оправдать дина дац, кхана Ӏуьйранна юха дац, цхьана хьуьжаре чу а воьллина дац, иштта хьехамаш бойтур бу цуьнга дац, иштта бераш кхерадойтур ду цуьнга. Но бакъ ду, и нохчий кӀентеш хаа дезара эццехь болу дац, шайн бераш тӀехь издеваться а дойтуш дац, шайн бераш тӀехь и хӀумаш леладойтуш, шу лелаш далахь дац, шу цӀанлица нах хир дац шуна. Шу хилла а дац шуна эцу кепара дац, шайн тӀехь дац, эцу кепара хӀума леладойтуш далахь дац, тхьаз аьлла лелха дезара шу дац эццехь дац. Шу юьхьӀаьржа хӀиттош ду шуна, шу доьзал дац, лайш беш ду шуна. Шун тӀехь иза а ца дина шуна, шу дайш тӀехь ца дина шуна, церан дайш тӀехь ца дина шуна, эцу кепара издеваться дац. Шуна хаа дезарий дац, эцу кепара дац, эцу къутанашка, эцу кхахьпанашка дац, эццехь на месте тхьаз аьлла лелха дац, чу дохкийта, дӀалелха, хьалелха дац, и цхьа призыв яц шуьга еш дац, шаьш, и бусалба ду тхо, хӀун ян динарг ду тхо, эцу тӀехь чекхдовла а денал дац шуьгахь дац, и адамаллин тӀехь чекхдовла а денал дац, и чӀогӀа противно ду и баккхийчарна хьежа, и хӀумаш дац, и дац, и хӀумаш аша кегош долу, и хӀумаш а дац. Нах дан а дуй шу вообще дац, шайн хӀумах жоп лой аша, шайн зударех жоп лой аша, шайн йижарех жоп лой аша. Хьанах ло аша жоп дац? Хьан хьалха ду шу кӀентий? АллахӀ хьалха ду шу, догӀу Ӏаьрбош хьалха ду шу, кӀентий ду шу, дуй? Ду. А шайн дай-нанийн хьалха, йиша-вешин хьалха, шайн бераш хьалха жоп дала кӀентий дац шу, даций? Хаа деза шуна, шаьш кӀезий дуй. Шу кӀезий ду шуна. ТӀаккха тхо нохчий ду бохуш а ма лела. Шайн АллахӀ а эций дац, и тхан Дела Ӏадда а вита. ХӀара вай чекхделла дац. ХӀокху чохь болчаьрга бах, гечделаш, иштта цхьа Ӏаьттина дуьйцу, хӀокху чохь болчаьрга бах, кхечаьрга цхьанне а ца бах шуна, дац, аша гечдахь, ца дахь, кӀезиг ду шуна. Тахана шаьш лелош далахь, хьо мила ву главшпан хьа а волий, показательно е цунна, цхьа таӀзар де, по шариату де шаьш даш далахь, по закону де. Цхьа хӀума даш ма бац уьш. Бандитский меттиг, и цхьа закон дац цигахь. Это бандитское место. Как главный бандит решит, так и будет. То и будет у них закон. Шу ша цигахь хилла аьлча, ахь чу хьаэлира, аса цхьана хьуьжарехь ма дац аса. Это просто здесь выявилось. Это, а вуьшта массанхьа ду бах почти. Абак, интересно, хӀун ду хьуна, эцу хӀуманна тӀехь, да, и мел йолу хьуьжарехь хир ду хьуна, иза одно и то же ду, и магийна ду аьлла дац, Мухьаммад пайхамарс дац, Ӏамош хенахь дац, иштта магийна, и гӀажмаш етта, магийна бохуш дац, и хӀума ду, и дӀадоьдуш дерг дац, и факт ю иза дац, вайн юкъахь дӀадоьдуш ду. Ну, есть другое, цигахь дац. Настолько дац, шайн бераш вахьа а кегдойтуш дац, Ӏийр бу и нах, а? Шаьш нохчий бу бохуш, шаьш бусулба ду бохуш дац, шаьш кхидерг ду бохуш дац, Ӏийр бац уьш. Хьан декхар дац уьш. Уьш хьаш балахь, нагахь санна, уьш хьаш бацахь, аса Ӏедало дац, принудить бийр бу уьш. Цаьрга хоьттур дац. Шу бер хьуьжарехь дуй бохуш дац, кхана Ӏуьйранна жоп а доьхур ду цаьрга. Шу бераш хьуьжаре хӀунда ца лела бохуш дац, жоп а доьхур ду цаьрга. Шу бераш и хьуьжаре ца долахь дац, шайна хаа деза шуна, шайна хӀун хир ду бохуш дац. Иштта агӀонаш хир ю хьуна цигахь, иштта агӀонаш хир ю хьуна цигахь дац. Полностью исламизация аьлла дац, дӀайолийна проект а ю цара иза дац, нохчалла цигахь эттехьа, цхьанхьа меттехь дац, касаться деш дан а дац, цхьанхьа меттехь дац и. ХӀунда аьлча нохчалла бохуш дерг адамалла ю. И полностью дӀайоккхуш а ю. А тахана хӀара баккхийнаш кхин каппел кӀезий а хилла, шайн бернаш хӀума а йоьттича. ХӀан, иза вахана, яра гучуваьлла эццехь дац, яра цхьаъ гучуваьлла, кхана Ӏуьйранна шорта бевлла бу уьш гуш дац. ХӀара цхьаъ гучуваьлла, тӀаккха хӀинца, хӀун цунна заявкаш дац? ДогӀу Ӏедал хьа а деана дац, ахьа заявлени хьаэцал, хӀара дел, важа дел, хьайна хӀун дийр ду хаьий хьуна бохуш дац, цхьа тамме азнаш а дина, йиъ кӀо батош йина дӀа а хӀиттина дац, денийн нанна а дечу дац, бож доцуш доккхур ма ду иза. И массо а адамна ца деза. Оьхьаза бовла ца лаьа адамна. Вахархо, цига хӀоттош верг церан цхьаьна гергара саг ма вуй. Хьа а эцна, эцна спектакль а йина, цунна дов деш сурт а хӀоттийна, эцна дӀакъайла а ваьккхина, юха цигара эцна кхечахь дӀавахийтина ву, и всё. Кхетий хьо? Ма ду цара кегош дерг. Цу хьуьжаре, оцу маьждигашка дӀахӀиттош берш, церан берш ма бу. Просто хьа вешна ваьлла, дӀахӀоттош ма вац. Абаки, цу чу, хьуьжар чу еттар, это просто деталь, незначительная. ХӀунда аьлча морально цунна мозг засирать деш, цунна гораздо больше вред наносить деш, и ша хьуьжар, и ша ислам, это всё, у него есть причина, и причина, и всё остальное это следствие. Следствиш дӀаяхара, следствиш тӀом бара, следствиш осуждать дара, ша причина дӀа ца яьккхича, там ничего не поменяется. Они будут продолжать штамповать нам дебилов, которые на наш народ делают неконкурентоспособным и в перспективе полностью его заменяют на какую-то серую арабизированную массу, как и случилось там во многих местах. Всё, хоть цигахь, короче, мусорить там, да, мне кажется. Тесла берши психика яц, берш долуш дина цхьа лай амале берзина, оццул Ӏадаб ва иштта хьалкхе ваш ду цара берш. Ну, ислам же, значит, ислам, терпение, да, подчиниться Богу, ма ду, естественно, шай халифин рабиш беш. Всё правильно. Абсолютно. Всё по фэншую. Дукха хан йоццуш Дагестанехь гучудаьллера педофили йолуш. Иштта ГӀалгӀай махкахь гучудаьллера. ТӀаккха дерриг дуьнен тӀехь хьуьжарш йолчохь и долуш ду, насилуют этих мальчиков бедных. Иштта сломать бой, йо вообще бистхила ца боьхуш. И психика уже вахкагина яьллачул тӀаьхьа шайн луъург хьадо боьха хӀумаш ю, чу гулъелларш ю. Это пидорасты, педофилисты. ЧӀогӀа боьха хӀума гуллуш йолу, чу и хьехархо ю бохуш. И вообще мальчиков, к мальчикам мужчин вообще нельзя допускать. И иштта и далахь. Зуда хила езаш яра цигахь. Вообще страшно хӀума ду шуна иза. Это самое безобидное вайн гинарг. Представьте, Аллах. Вообще это До того бьёт. То же самое происходит и православный, католический, гина ма ю ситуация в Европе, Америке, массанхьа долуш ду иза. Это одна контора. Цаьргара хьаоьцуш лелаш ма буй, ваша, кхетий. Массанхьа дацаре, но религиозный хӀума йолчохь ду, короче, системе, где такие случаи случаются. Из-за того, что людей цхьа ненужный, цхьа коьрта чу сообщить, цхьа уьш йоцуш, хӀума чу юьтуш. Столько дебилов плодят, столько ресурсов зря тратят. Тесла, хӀунца хьажа, хӀума, Тесла, хӀунца хӀума, вай, это же не первый, не хӀунца хилла а дац аз. Как ты думаешь, почему это хӀунца, хӀунда даьккхина цара аз юкъе? ХӀун аьлла хета хьуна, для чего? Цхьа пропаганда, цхьа хӀума, цхьа целлин дина хӀума ма дуй иза? Видео иштта хьаэккхина, хьагайтина. Иштта, чтобы на общество массарна а иза хайта гучудаккхар. Как ты думаешь? Не знаю, суна цхьа специально яккха а яьккхина, чукхоссина ца го и в смысле, хотя, может, от чего-то отвлекает. Ну, обычная утечка, по-видимому. Через какое-то время ца хуьлу утечка. Правильно? Бераш хьуьжаре лелаш дуй хууш ма хаьа шайн чохь долу да-нанан. ТӀаккха шена и цхьа, и хӀуй, гӀаж тоьхча, шена куьйгаш тӀе гӀаж тоьхча, когаш тӀе гӀаж тоьхча, чу деача, оцу беро ала ма олий, шен дега ца алахь, шен нене олий, шен вешига олий, йишига олий, цхьаьнниг ала ма олий цо иза по-любому. ТӀаккха иза аьлча, иза дӀо да-наниг дӀакхета. ТӀаккха оцу дай-нанис, Аллахьи дин Ӏамадеш, хӀунда дин, беза Ӏарбой мотт Ӏамабеш, ва цхьа хӀунда диниг деш, хьо ахь аьлларг динехьарий, ахь Ӏамийнехьарий, хьуна тухар яцара олий, иштта етташ охьакегдеш долу и бер, хӀара да-нана бедӀовдал даха а доьдий, оцу боьхаллан тӀе а хӀуттий, цара вообще волчун тӀе а дӀа дабийта и, кхетий хьо, иштта цхьа система ю цигахь болх беш. Иза массо а хьуьжарехь ду, массо а, любой хьуьжар ахь хьаэцча, церан массанхьа ю и система наказаний. Эти розги, они розгами избивают, палками избивают. Это часть системы. Из этого она состоит. Подчинение, унижение и подчинение. ТӀаккха сознательно цига ши доьзалхо муха вогӀийта, вообще лартӀахь волу саго, кхетам чохь волу саго, кегвайта, охьатаьӀвайта, морально, короче, унижать вайта, сознательно шен доьзалхо цига дӀа муха ло вообще, лартӀахь хӀума ма дац и. Да, букчо хьуна, вай на какую-то деталь отвлекаемся, цигахь постоянно хуьлуш долу хӀума дуй, вай хӀинца как будто хӀинца цара цигахь хьуьжарехь ца еттахь, вай массо а хӀума талур ду-кх, но хьуьжарш тӀаккха нормально а ду, и тӀаккха нормально дӀагӀур ду бохуш. И деталь юьйцуш вай, короче. Дело не в этом. У нас вся вот эта исламская байда, она полностью на нас, на нашу шею залезла. Короче, и цу шеи тӀера Ӏо ца кхоссахь, хуже, не хуже, это всего лишь последствия, детали этого всего, всей этой картины. Вот практически пользу, вот практическая польза от того, что ты ребёнка в 4 года отдашь хьуьжаре, там до 6 лет, до 7 лет он будет 3 года эти мантры заучивать. Потом после этого его отдают вот это дальше. Сначала детский садик исламский, его отдают вот эти с 4, с 3 лет, он заучивает эти мантры. Потом дальше его в эти хьуьжари отдают. То есть из него, из ребёнка, вместо того, чтобы отдавать его там рисование, лепка, музыка, там, не знаю, математическая какая-то школа, изучение языков, вместо того, чтобы развивать этого ребёнка, делают манкурта, робота, закомплексованного, психически сломленного, надломленного человека. А как можно это не понимать? И я просто что хочу сказать. Вот надо показывать практическую пользу от посещения подобного рода заведений. Что из него вырастает или кто из него вырастает? Какую он пользу приносит там папе, маме, не знаю, там родственникам, не знаю, своей республике? ХӀун пайда бахьа цо? Практически пользу хӀун ю? Вот надо сопоставлять. Иштта дӀагайта деза.